Amerikami innuttaasut millionilippassuit aqagu marlunngornermi præsidentimut qinersissapput. Donald Trumpimik nuannarinnittuusoq Jørgen Boasen kajumissutsimik ikiuukkiartorluni ulluni makkunani Amerikamiippoq. Illuni kasuttoqattaarluta, angalaarluta immaqa 8 tiimit tungaannut, aluusussaagunnaavillutik. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta Qanorooq ataasinngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Aalisartut 13-it Aappalattumeersut Qassimiuneersullu aprilip aggustillu akornanni sikorsuit pissutigalugit isertitassaraluaminnik annaasaqarsimasut Naalakkersuisunik tapiiffigineqassapput. Kujataani aalisartut 13-it ikiorserneqalerput. Aningaasat katillugit 592.457 koruuniusut aalisartunut agguaanneqassapput. Naalakkersuisut nittartagaanni taama paasissutissiipput. Aalisartut Aappalattumeersut Qassimiuneersullu arfineq-marluk 10.000 koruuniniit 25.000 koruunit tungaannut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqartut akuerineqarlutik tamakkiisumik tapiiffigineqarput. Aalisartut arfinillit aallarteqqinnissamut tapiissutinik 44.000 koruuniniit 198.000 koruuninut amerlassusilinnik qinnuteqartut aamma akuerineqarput. Qinnutigisaasa 75 procentiinik tapiiffigineqarlutik. Aappilattumi tunitsivik sikorsuaqarnera pissutigalugu sivisuumik matoqqavoq. Qassimiuni ukioq manna januaarimiit juulimut tunineqartut ukiup siulianut sanilliullugit aamma ikinnerupput. Sumiiffimmi sikorsuit aalisarnissamut aamma akornutaammata. Jørgen Boasen Donald Trumpimut nuannarinnittuusoq qinersilernermut ikiuukkiartorluni maanna Amerikamiippoq. Sapaatillu akunnerata naaneranilu ulapissimaqaluni oqaluttuarpoq. Donald Trumpip præsidentimut qineqqusaarneranut kajumissutsiminnik ikiuuttut Mighty American Strike Force Jørgen Boasenip peqatigai. Illuni kasuttoqattaarluta, angalaarluta immaqa 8 tiimit tungaannut, aluusussaagunnaavillutik. Appi atorlugu kasuttoqattaartarput, takusinnaallugu kikkut inuit qassit qinersisinnaanersut. Illut tulleriiaarlugit appeqaramik mobilimini takusinnaallugu kina tassani najugaqarnersoq, nalornisuunersoq, partiit sorlermiinersoq, naluara taakku qanoq ilillutik paasisarsimaneraat. Kisianni tassa takusinnaassaramikku appimi. When we're done at the end of the day. Jørgen Boasenip Amerikamut angalanera USA-mi Trumpimut tapersersuisunit Mighty American Strike Forcemit aningaasalerneqarpoq. Peqataanerminilu nunarput pillugu oqaluttuartarnissaa pingaarnertut suliassaralugu tallimanngormat Amerikamut tikippoq. Nammineq kajumissutsiminnik sulisut sui ilaagama oqalugiartitaallungalu, tamanut assut nuannaarput tupigusullutillu nunatsinninngaanniit taamatut tikittoqarmat soqutiginnilluni malinnaajartortoq, toqartoq, qanoq ingerlaaseqarnersoq USA-mi qineqqusaarnermi pissutsit. We're gonna have an exciting time. Amerikami præsidentimut aqagu qinersisoqassaaq. Trumpilu præsidentinngussaagaluarpat Jørgen Boasenip nunatsinnut ima sunniuteqassagatippaa. Soorunami. Kingullermik præsidentinngormat ambassade ammarneqarpoq Nuummi. Trumpip administrationiata taanna suliniutigivaa. Aamma ilimanarpoq allisarneqassasoq ila suleqatiginninneq anginerulertussaavoq ingammik mittarfik Nuummi ammarpat, takornariat allallu sunarpassuit suleqatigiilertussaappata, siunissami taanna isigilertussaavarput Amerikkarmiut amerlanerit nunatsinnukartartut. Amerikkarmiut tamakku angalasartut ooriutilissuugamik amerlanerpaartut. Trumpik allarput. Y'all Trumpers? Yes. All right, good. Love it. Amerikami præsidentimut qinersineq malinnaavigerusukkukku aqagu marlunngornermi nalunaaqutaq arfineq-marlunut qiteqquppat KNR 2-kkut malinnaavigisinnaavat. Neriuffiit Kattuffiat KNR TV-kkut nuna tamakkerlugu tallimanngormat katersuiniarmat iluatsilluarpoq. Aningaasallu katersat aatsaat taama amerlatigisut katersorneqarlutik. Aningaasammi 4,7 millionit koruuninit amerlanerusut katersorneqarput. Nuannersorujussuuvoq nunarput ataqatigiilluni taamatut ataatsimoorluni katersuiniarnermi taamatut angusaqarsinnaammat. Neriuffiit Kattuffianni siulersuisunut ilaasortaq Nikolaj Ezekiassen taama oqarpoq. Katersuiniarnermiit takornarialerinermut tunngasumut maanna nutaarsiassiissaagut. Takornariat nunatsinnukartut maani innuttaasunit aningaasatigut iluanaarutaanerusalernissaat takornariartitsinermut inatsimmi nutaami siunertaavoq. Siunnersuut Inatsisartuni politikerinit ukiakkut ataatsimiinnermi eqqartorneqarpoq. Takornariartitsinermik suliffeqarfinni kalaallit innuttaasut 66,6 procentimik siunissami piginneqataassuseqartassasut takornariartitsinermut inatsimmi siunnersuutaaqqaaraluartoq maanna 51 procentimut appartinneqarpoq. Siunnersuut aappassaaneerlugu Inatsisartuni novembarip 15-ianni oqaluuserissavaat, akuerineqassappallu ukiup aallartinneranit atuutilissalluni. Kalaallilli takornariaqarneq pillugu suliffeqarfinni minnerpaamik piginnittuusinnaanerat 51 procentimut appartinneqarnissaa akuerineqassappat januaarip aallaqqaataani 2027-mi atuutilissaaq. Nunatsinni filmiliortarneq pillugu inatsisissaq siulleq Inatsisartuni politikerit oqallisigileruttorpaat. Nunatta filmiliornermut nammineq institutteqalernissaa aamma siunnersuutaavoq. Filmiliortarnermut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat nunarput siullermeerluni filmiliortarneq pillugu inatsiseqalissaaq. Taassuma saniatigut nunatsinni filminstitutteqalernissaa politikerit kissaatigaat. Filmiliortarnerup, filmertarnermi kulturi, nunatsinnilu filmertarfeqarnermi kulturip siuarsarneqarnissaat inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut allaqqavoq. Tamanna nunatsinni eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatsisullu kattuffiannit IP-mit nuannaajallaatigineqarpoq. Taamaattorli inatsit taama isikkoqartillugu isumaqatiginngilaat. Imannak filmiliornermut inatsimmi siunnersuummut IP taamatut isikkoqartillugu siulersuisut akuersaanngilaat. Pissutigalugu peqataatitsineq filmiliornermut inatsimmi kalluarneqartut peqataatinnissaat pisariaqarmat, taamatut piujuartitsineq eqqarsaatigalugu nukittuumik toqqammaveqarnissaa siulersuisut taanna illersorpaat. Taava Filminstituttitaarnissarput soqutigalugu aamma tikilluaqqullugu politikerit taanna tapersersormassuk. Kisianni aningaasaateqarneq, eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiani uninngaannassasut kissaatigaarput. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup allanngortinneqannginnissaa pingaaruteqartoq Naalakkersuisullu allatut aningaasalersuinissamik misissuissasut kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Najaaq Møller isumaqarpoq. Aningaasaateqarfeqartussaavoq aamma Filminstitutti, tassanngaanniit aningaasat kaaviiaartut annertusigaluttuinnartussaasut takorloorsinnaavara. Kisianni aamma eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfik aamma taamaappoq. Taamaattumik aningaasarsiorfissatsinninngaanniit karsiminngaanniit karsimut nuutsiinnarneq aamma uagut tassaniinnginnatta, kisianni taava kultureqarnermut suliaqartut eriagissavagut sutigut tamatigut. Taamaattumillu uani aningaasartassaa Naalakkersuisut nammineerluni taanna ujartussagai uagut kaammattuutigaarput. Filmiliortarneq pillugu inatsisissaq politikerinik akuerineqassaguni januaarip aallaqqaataani 2025-mi atuutilissaaq. Filminstituttissarlu 2026-p kingorna piareersimassalluni. Inuulluaqqusinerit, nipilersornerit tussiaqattaarnerillu DR-ip nunatsinnut inuulluaqqussutaani ukiut tamarluinnaasa tussunnguuffigisarsimassavat, tamakkulu oqaluttuaannanngorput. Tikilluaritsi maanga juullilernerani Kalaallit Nunaannut inuulluaqqusaqatigiinnissamut. DR-ip nunatsinnut ukiuni kingullerni 91-ini juullimi inuulluaqqussummik aallakaatitsisareerluni Juulihiilsen til Grønland aallakaatinneqaqqissanngilaq. Nuuk Centerimi naapitatta maqaasissamaalereerpaat. Oqartartugut juulli pittuaammartitsilerput tamaqqitsaatini ilaqutariinni. Taavalu erinarsoqattaarnit assigiinngitsut pilerput, taavalu tipaatsunneq taanna juulli tipaatsunnartua pingaaruteqartuinnarmat. Uanga pissarsiaqaatigisarpara ilaquttakka Danmarkimiittut. Takusinnaasarakkit ilaasut assut uggornarpoq tusarlugu matulersoq. DR juullimi inuulluaqqusitsissiasarnera maqaasinassaqaaq. Aallakaatitassiap taassuma ullutsinnup naleqqukkunnaarnera DR-ip nunatsinnut juullimi inuulluaqqussummik aallakaatitseqqinnginniarnerminut tunngavilersuutigaa. Nunatsinnili isiginnaartartut ilisarisimasatik takugaangamikkit pilluaatigisaraluarpaat. Tassa uanga isiginnaaraangakku qamuunakkut assorujussuaq pissarsifigisarpara ukiut tamaasa. Isigalugit kikkut ilisarisimasat ilaquttat ilaanersut. Taavalu pilluarnerujussuarmik tunisisarami. Inuit Kalaallit Nunaat tamaat taamatut uanga isigisarpara. Assorujussuaq ataqqinnipunga tassunga. 1983-imi juullimut Kalaallit Nunaannut inuulluaqqusinitsinniit tikilluaritsi. DR-ip juullimi inuulluaqqussutaata aallakaatinneqaqqissannginnera naapitatta tusaramikku tupaallaatigalugulu uggoraat. Ilaalli aamma aallakaatinneqartaannarnissaannik siunnersuuteqarpoq. Tupalaarpunga kisianni neriuppunga qaqugugaluarnersoq ammaqqinneqassasoq, pakatsinalaarpoq matulersoq tusarlugu. Ilami nuannertarigami aallakaatitsigileraangamik saavanut pigaangatta ilaquttagut takullugillu nilliarrattartorsuugatta. Ajorivara uninnanga. Taamaammat KNR neriunnaraluarpoq nangitsagaa. Uanga tusarakku uninniartoq assut aliasuutigivara, nikallorpunga, neriooqalunga arlannguita sorsuutigalugu aallarteqqissagara. Julie Hilsen til Grønland Radiokkut. 1932-miit ukiuni tulliuttuni 50-ini aallakaatittareerlugu TV-kkut 1983-imi aallakaatinneqartalerpoq. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.